Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, los yog hais tias ib tsoom me phooj ywg uas hmov thiab tshua nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog sab sij huam los yog hais tias dab neeg thiab txhawm laug lub sij hawm lub caij nyoog kom tsis txhob ntev ntev. Yog li ntawd hnub no kuj yog hais tias zoo lub sij hawm los yog hais tias zoo lub hwv tsam kawg nkaus uas kuv npaj tau ib zaj dab neeg zaj yuav coj los tham rau peb mloog ua ke. Yog li ntawd thov coj caw tag nrho nej los nrog kuv mloog zaj no thaum pib mus txog ntua thaum xaus seb ho yuav lom zem los yog hais tias muaj tej lo lus khawb siab raug siab npaum li cas. Zaj no tshwm sim nyob rau hauv lub zos Vwm Kham nyob rau xyoo 2002 ntawd. Ces txawm muaj ib tug hu hais tias yawg Ntsuab Teev no, nws kuj yog ib tug uas muaj nyiaj thiab, ces nws kuj txawm khawb tau ib co pas ntses ntau ntau coj los ua ntses muag rau Nplog los yog hais tias rau Hmoob. Ces yawg Ntsuab Teev txawm muaj ib tug tub hu hais tias Keeb no nyiam nyiam yug tsiaj los yog hais tias yug ntses yug nyuj yug twm kawg nkaus thiab. Ces nyob rau thaum hais tias nws txiv khawb tau ib co pas ntses ntau ntau li no, ces lawv ua tsev zov cov ntses no rau nram lub pas ntses no thiab. Ces Keeb kuj niaj hmo mus zov cov pas ntses no rau nrad, thiab Keeb yeej yog tus pub cov ntses no tas li xwb. Ces nyob rau ib hnub Keeb txawm mus pub ntses rau nram pas ntses. Ua cas Keeb pub pub ntses mus txog rau lub pas ntses thib ob xwb ces txawm pom ib tug me nyuam nab nyob rau ntawm qhov chaw uas lawv tuam tus choj mus pub ntses. Lawv cov pas ntses no mas lawv tuam ib tug ntaiv los yog hais tias ib daim txiag mus rau puag tom lub plawv dej tod, es txhawm kom lawv mus pub tau cov ntses nyob rau tod. Ces Keeb txawm ntsia mus ua cas pom ib tug me nyuam nab ntsuab nyob rau tod. Keeb txawm xav hais tias ua li cas peb cov pas ntses no muaj tej tug me nyuam nab txaus ntshai luaj li. Keeb xav li no. Ces ib me chim Keeb los pw rau pem lawv lub tsev zov ntses no, ces Keeb npau suav hais tias muaj ib tug hluas nkauj los hais rau Keeb hais tias, Thov txim nawb, puas tas kuv ua rau koj ceeb lawm. Twb yog kuv tawm los mus ncig ua si tab sis mas kuv tsis nco qab pom koj es kuv thiaj ua tau koj pom kuv koj ceeb kuv lawm. Ces Keeb txawm hais tias tsis ua li cas. Thaum Keeb tsim dheev los Keeb kuj xav hais tias ua li cas yuav npau suav txawv luaj li. Ces nyob rau hnub tom qab ces Keeb mus pub pub ntses, Keeb rov qab pom tus me nyuam nab ntsuab no nyob rau ntawm ntug pas ntses thiab. Keeb thiaj txawm xav hais tias ua cas muaj nab ntsuab coob tag npaum no nyob rau ntawm peb tej ntug pas ntses no li. Twb tsis fab thiab ua cas muaj nab coob ua luaj li, Keeb tseem xav li no. Ces Keeb rov qab mus rau pem tsev, Keeb mus nqa tus nuv ntses tuaj nuv ntses rau ntawm ntug pas ntses ntawd. Ces Keeb tseem tab tom nuv ntses ua cas hnov dej nrov nrov zoo li muaj neeg ntaug ntaug taws hauv plawv dej ntag. Ces Keeb tig loo los mus ntsia, ua cas muaj ib tug hluas nkauj hnav tib ce khaub ncaws dawb paug, tso plaub hau dauv lawv ntawm xub ntiag, plaub hau ntxhee txias xwb, zoo nkauj kawg nkaus li, hnav tib ce khaub ncaws dawb paug, pom kiag txij ntawm nws yav hauv caug rau saum yav taub hau saud xwb, rau qhov tias yav ko taw ntawd ces nws muab tsau rau hauv hav dej lawm ces Keeb tsis pom. Ces zoo li zaum ntaug ntaug taws ntawm hav dej ntawd xwb ntag. Ces Keeb txawm hais tias, Ua cas muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj luaj li tuaj zaum ntawm tej no? Ces Keeb txawm xav hais tias yuav mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham, ces Keeb txawm sawv tsees. Tab sis mas Keeb ho muab Keeb sab khau hle rau ntawm ntug dej es zaum nuv ntses rau ntawd ces Keeb tseem rau khau. Ces Keeb rau rau khau tau, Keeb tig loo los mus ntsia cas dub lwb lug tsis pom ib tug hluas nkauj ib tug neeg nyob rau qhov twg li ntag. Ces Keeb txawm xav tias npab cas txawv luaj li ne, tsis yog kuv nuv ntses kuv qhov muag daj los yog li cas li. Ces Keeb txawm xav xav, Keeb kuj muaj qhov rhiab rhiab thiab ntshai hais tias tsam yog dab tsi. Ces Keeb tso plhuav Keeb qhov niag uas nuv ntses ntawd tseg, ces Keeb txawm rau khau ntawd los mus rau pem tsev yug ntses pem no. Keeb los zaum ntev tsawv rau pem tsev yug ntses pem no, ces Keeb los zaum zaum xav, Keeb tseem xav hais tias ua cas tus hluas nkauj puas tab zoo li kuv twb kheev pom qhov twg los dua lawm, tab sis mas xav npaum twg los xav tsis tawm hais tias pom qhov twg li. Ces Keeb txawm los zaum ntev tsawv ib me pliag, Keeb mam xav tau hais tias, Ub, tus hluas nkauj puas tab zoo nkaus li tus uas hnub ib kuv npau suav ntag. Ces tsam no ua rau Keeb mas pob qa kaws sawv ko taw ti nkaus taub hau li. Cas hnub ib nyuam qhuav npau suav pom xwb es hnub no txawm pom tus tiag tiag li ntag, ntshe yeej tsis yog neeg, yuav tsum yog zaj los yog hais tias yog tej yam dab tsi uas txawv txawv lawm xwb. Ces ua rau Keeb ntshai ntshai, Keeb tsis tau luag pw rau nram tsev yug ntses na lawm ces Keeb tu tsuag tsuag Keeb cov khoom los mus rau pem tsev no. Thaum Keeb los mus txog rau pem tsev no, ua cas qhov rooj kaw nti tsis muaj neeg nyob hauv tsev li. Keeb niam thiab Keeb txiv nkawd lub tsheb uas lawv xa xa ntses los tsis pom lawm thiab, ces Keeb txawm xav tau hais tias, Ub, tej zaum kuv niam nkawd los mus xa ntses lawm. Ces hmo ntawd Keeb los pw ib leeg rau hauv tsev. Ces Keeb pw pw ib me chim tag hmo ces hnov zoo li dab tsi nrov nrov qab txaj tuaj. Ces Keeb sawv tsees los taws fais kiag saib, ua cas muaj ib tug nyuam nab ntsuab kauv tib kaug rau hauv ntag. Ces Keeb txawm mus nthos los tau kiag ib rab txuas, muab kiag lub qwb tsoo tus nyuam nab ntawd tuag kiag rau qab txaj ces muab nqa mus pov tseg lawm. Ces Keeb txawm nce hlo rov qab mus pw kiag rau saum lub txaj, twb tseem tsis tau tsaug zog pes tsawg thiab, tab sis zoo li lub qhov muag ces rua tsis tshua tau ces pheej tab yuav qi yuav qi ntawd ntag. Ces Keeb txawm ntsia kiag mus rau tim qhov rooj ua cas pom ib tug hluas nkauj hnav tib ce khaub ncaws dawb paug plaub hau ntxheev txias, luag ntxhi tim qhov rooj no ti nkaus kiag ntawm ko taw txaj ces los nres kiag ntawd. Ces Keeb ntsia zoo zoo ua cas yog tus hluas nkauj puas tas Keeb pom nram pas ntses. Ces Keeb txawm xav kiag hais tias, Ob, ua cas tus hluas nkauj no yog kuv rov qab npau suav pom los yog ua li cas li? Ces Keeb tsim dheev mos mos kiag qhov muag ntsia ua cas qhov twg khov du lug xwb. Ces ua rau Keeb cia li tsis tau luag pw, Keeb cia li los zaum ko taw txaj ntawd ib chim. Twb yav li 2 moos yuav kaj ntug ntawd ces Keeb niam nkawd mam li tsav tsheb puag tom Vias no los mus txog rau ntawm tsev ntawd. Ces thaum uas Keeb hnov Keeb niam nkawd lub suab tsheb los txog rau ntawm tsev ntawd Keeb mam li sawv los qhib qhov rooj rau nkawd. Ces hmo ntawd Keeb rov qab mus pw ntsiag to lawm. Ces twb kaj ntug Keeb niam twb sawv los ua tshais rau lawv noj tag ces Keeb mam li piav tej no rau Keeb niam nkawd hais tias ua cas yuav txawv luaj li, thaum Keeb mus zov ntses rau nrad Keeb kuj npau suav pom tus hluas nkauj no thiab. Zoo li kuj pom los tus tiag tiag zaum tom plawv dej kiag ntag. Thaum los kiag rau pem tsev no los kuj tseem npau suav pom thiab es yog ua cas yuav mus txawv luaj li. Nyob rau thaum Keeb muab tej no piav rau Keeb niam thiab Keeb txiv mloog tas, ces Keeb niam thiaj li hais rau Keeb txiv hais tias cas tus me nyuam no npau suav txawv luaj thiab muaj tej yam txawv txawv no rau tus me nyuam, es koj kav tsij nqa xyab thiab nqa ntawv mus thov kom lawv pab saib saib yog ua li cas. Ces Keeb txiv thiaj li sawv tsees nqa kiag ib qho xyab thiab ib qho ntawv mus kom lawv pab saib. Ces Keeb txiv mus ntev loo ib me chim los txog ntua ces Keeb txiv txawm hais rau Keeb niam hais tias, tej zaum wb tus me tub mus zov zov ntses los yog hais tias mus pub pub ntses rau nram pas ntses es ntshe mus nphav raug lawv lawm, es thiaj li muaj tej yam txawv txawv no xwb. Hlob Zam ntaj kom kuv los npaj tsuag tsuag mus tos Hlob Zam tuaj ua neeb. Ces thaum no Keeb niam thiaj li npaj tsuag tsuag tej paj hmoo thiab npaj tsuag tsuag rau ntawd, ces nkawd thiaj li mus tos lawv tus Hlob Zam ntaj tuaj ua neeb kho kiag tag nrho rau Keeb. Ces txij thaum ua neeb kho Keeb tag Keeb kuj tsis npau suav pom tus hluas nkauj no los lawm. Tsis paub tias nyob nyob tom qab no los seb Keeb ho puas rov qab npau suav pom li cas lawm xwb. Ces zaj no kuv kuj muab tham los tso tseg txij no xwb thiab es thov kom nej txhua leej txhua tus uas tau mloog tas no mus lawm, tsuas ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo xwb, ua tsaug ntau.